Pigbida kan Bureau of Jail Management and Phenology o BJMP sa Bicol, ang talento as inatatagong tibay kan persons deprived of liberty sa pinakaprimerong regional bida painting, handicraft making as in songwriting challenge na pigkondusir ka na kaaging Biyernes sa Legazpi City. 29 jail facilities sa rehiyon ang kabale sa kompetisyon. May kanya-kanya sindang entry sa kada kategorya na interong ipiglatag sa sarong dakulang mall sa nasambit na syudad. Para kay Jail Chief Inspector Rodolfo Versosa Jr., ang acting district jail warden kan Naga City District Jail Male Dormitory, manggana o madaog. Sapat nang naibida ninda ang tibay kan sa indang mga PDL na nagtauman ng dedikasyon sa nasambit na kompetisyon. Siyempre po, maugma kami sa samuyang PDL, so composition ninda, na-recognize as in nanggana pa as top 1. Parte ang aktibidad sa buhay ingatan, Drogay Ayawan o BIDA program kan Department of the Interior and Local Government sa Bicol. Sigon kay DILG Bicol Director Attorney Arnaldo Escobar Jr., kaumaw-umaw ang mga inisyatibo kan BJMP Bicol. Hulita nagtatao ininin bagong paglaom sa mga PDL. Ito po kasi itong programa na ito ay pet project ni Secretary Attorney Benhur Abalos. Gusto niyang ipakita na yung ating mga persons deprived of liberty ay merong kakayahan, may mga talents sila at undergoing transformation talaga doon sa loob ng BJMP. Lauman ni Jail Senior Inspector Remedios, ang Chief kan Regional Welfare and Development Division kan BJMP Bicol na magamit kan mga PDL ang mga kakayanan asin kaaraman na sa indang pigiheras sa manibaybang jail facilities para sa indang pagbabagong buhay. Sobrang saya. Ramdam na ramdam ko yung saya kasi naipamalas namin sa community na ang persons deprived of liberty, sila yung mga tao na kailangan pa ng second chance. Kumbaga sa mga nasusunog na bagay, sila yung kailangan pa nating isalba. Bigyan natin sila ng pagkakataon para sa kanilang pangalawang, yung sinasabi na mabuhay na malaya. May tema ang aktibidad na handog ng Bagong Pilipinas, mga programang pangpiitan tungo sa bagong bukas. Mientras tanto, ang mga nanggana sa kada kategorya ang ipambabato kan BJMP Bicol para sa national competition. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.